Kening Lear. It wie ien fan de hichtepunten yn de karriêre fan Rients Gratema. De grutmaster fan it Fryske kabaret ferstoar yn septimber 2017. Yn 2003 makke filmregisseur Pieter Verhoeff in dokumintêre oer Gratema yn syn rol as Kening Lear yn it ôfskiedsstik fan Jos Thie by teaterselskip Tryater. As earbetoan oan Rients Gratema wurdt dizze dokumintêre yn twa dielen herhelle. Hjoed diel ien. No sil ik oan it ljocht bringe wat ik fan doel bin. Begryp my goed, ik ha myn lân yn trijen dield. Ik skodzje alle wurk en noed fan myn âld skouders, draach dy oer oan jonge krachten en krûp sels frij fan lêsten nei de dea. Dochters, Gonda, Regine en myn jongste Habrecht. Ik sil jim sizze wat jimmes wurdt. Lit ús no tefoaren komme dat jim letter skeel krije. De prins fan Frankryk longeret nei dyn leafde, Habrecht, en wachtet al sa lang op in antwurd fan dy en my. Sis my, famkes, no't ik my ûntdoch fan regearplicht, fan belang yn de opbringst fan it lân en fan steatssoarch, wa fan jimme, sil ik sizze, hâldt it meast fan my? Heart it him ôfspile, Peter? Ús Kening Lear. It hie fansels ek yn wurklikheid ek like goed yn Fryslân spylje kinnen. It hat toch in soad fan Ingelân en Skotlân. Hè? It is deselde loften. Het is wol in stik platter fan. Het is in stik platter. Mar oars itselde klimaat, ik tink deselde ferbûnens mei de grûn. Itselde type minsken, dat is wol wier. En dy kening hjir, soe dat no krekt wat safolle oars west ha as yn Ingelân en Skotlân? Dy keningen, dat hat fansels ek net folle west. Gewoan rûch folk. Wa't de grutste bek hie en de measte spierballen en miskien in lyts bytsje mear ferstân as in oar, dy hie it measte lân. En dy waard kening. Dy krige yn stee fan in pet op, krige dy in kroan op. Kening, foarút. En dat wie alles, tink ik. Wat dienen se? Jaaie, sûpe, ite, achter de wiven oan sitte. Rabouwen, tink ik. Rabouwen. Tinkst net? Hynders, hynders. Oh, prachtich, hè, dy hynders. Op in hynder sieten je heger as in oar, je draafden hurder as in oar. Hynders wie macht. Prachtich. Dêrby fergeleken is in minsk eigenlik mar in suterich ding. Ja. Hè? Wy dogge dat oan, wy klaaie dat wat oan mei jurkjes en jûpkes en kraaltsjes en boljes. En kraachjes. Mar nou, Shakespeare hie dat sein. Shakespeare sei al fan sûnder helpstikken is in mins net folle mear as in keal, neaken, foarkerich ding. Foarkerich ding. No sil ik oan it ljocht bringe wat ik fan doel bin. Dochters. Dank je. Man nimt de hoed fan my ôf. Ik krij respekt. Hè? Ik ha noch noait safolle respekt hân as no. Ik tink dat in akteur toch mear respekt hat as in kabaretier. Seker Shakespeare-akteurs. Ja, ik wit ek net wat ik mei moat mei al dat respekt. Soms tink ik wolris, soene se oait wer om my laitsje? De kening stiet rjochtop en minsken bûge. Dat fynt de kening njonkelytsen hiel gewoan. Hy hâldt him grut, al sit er yn de lytse loege. Dit is syn rol, sa wol men dat, dat wit er skoan. Sa kin hy libbenslang oer tûzenen regeare. Dat giet fansels, dêr hoecht er eins neat fan te dwaan. Al is syn ruft wie hy beklaaid mei rom en eare. Dat hat er en dat hoecht er noait werom te jaan. It liket wit wat, tinkt er, mar it is net folle. Ik bin in mantsje. Mei in kroantsje op 'e holle. Der wie ris in kening. En dy kening hie syn nocht fan it kening wêzen. Dat haw ik dan wer. Mei ik foar it earst fan myn libben mei ik in kening spylje. En dan is it net in kening mei perspektiven, mei grutte fjildslagen, oerwinningen, gejuich, balkonsênes en drinkgelagen. Nee, dat is dan in kening dy't syn nocht hat fan it kening wêzen. Komt fan myn leeftyd. Ik bin op 'e leeftyd dat jo je nocht hearre te hawwen. Moatst net oer seure, ik ha it oannommen. Graach, graach, graach. Ik woe it graach spylje, je wolle alles yn dit fak graach spylje. In kening, in boer, in sûch, in sakeman, in dûmny, in domkop, kom mar op, roept u mar. De haadreden foar my west om dit fak te kiezen, dat je in kroantsje op je kop sette kinne as jo dat wolle. Der wie ris in kening. En de kening hie syn nocht fan it kening wêzen. Hy ferdielt syn lân ûnder syn trije dochters. Op betingst dat se ôfgryslik, ferskuorrend en út skroeven fan him hâlde. Twa fan de dochters gripe dizze kâns. O, wat hâlde se fan him. Se hûchelje, flaaikje en beare. Sabeare. Mar de jongste, syn leafste, syn eachappeltsje docht dat net. Flaaket net. En dan no. Myn herteke. Ek al bisto myn lêste en myn lytste. Wat kinsto sizze om noch in weelderiger part te winnen as dyn susters? Ik kin myn hert net nei myn lippen twinge. Majesteit, ik hâld fan Jeuns Heechheid, lykas in dochter fan har heit hâldt, net mear en net minder. Hoe no, Hadbrecht, hoe no? Sleutelje wat oan dyn sinnen asto dyn lot en dyn lot net bedjerre wolst. Goed, myn hear. Jo ha my oanset, my grutbrocht, my bemind. Ik doch myn dochtersplicht werom, ik doch wat jo sizze, hâld fan jo, earje jo. Sit alles watsto yn dyn hert fielst hjir al by? Ja, myn hear. Sa jong en sa ûnaardich! Sa jong, myn hear, en wier. No, dan is dat sa. Lit dan de wierheid dyn breidskat wêze. Want by de hillige strielen fan de sinne, by de tsjustere machten fan Donar en de nacht, by de stjerren en planeten dy't ús wêzen en ús ein bepale, hjirby sis ik myn heiteplichten op, de sibskip en de bloedbân. Do bist tenei frjemd fan myn hert en fan my. In kannibaal is my neier as do, oait myn dochter. Mar myn goeie lienhear. Byld, kom net tusken de draak en syn wraak. Ik hold fan har it measte. Ik wie fan doel har rêst te jaan en myn rêst te finen yn har tagediene fersoarging. Ut myn eagen lit dan myn grêf myn frede wêze. Gonda, Regine. Dit part krije jim derby. Lit har trouwe mei har eigen wiisheid, dy't sy gewoan dwaan neamt. Jim beklaaid mei de macht en de weardichheid en alle pracht en priel dy't by it keningskip hearre. Ik sil moanne om moanne by ien fan jimmers wêze. Ik hâld de namme fan kening en alle eare dy't derby heart. Opbringst, sizzenskip en bestjoer is jimmers tenei. As bewiis dêrfan is de kroan dy't jim diele meie. De prins fan Frankryk, heale hear. De prins fan Frankryk. Har priis is sakke. Wat is jo leechste bod om har noch te trouwen? Ik wol jo leafde net op 'e doele bringe en ik twing jo net op wat ik sels haatsje. Mar rjochtsje jo ferlangen op wat weardigers yn stee fan op soks wêr't de natoer him foar skamet. Majesteit, ik smeekje jo, al kin ik net glêd sizze wat ik net mien. Myn dwaan seit mear as wurden wat ik bedoel. Meitsje bekend dat it gjin ûndeugd, gjin moard, gjin ûnseedlike of ûnearfolle die wie dy't my berôve fan jo geunst en genede. Ik ha gjin biddeljend each, gjin flaaikjende tonge, in gebrek dêr't ik my riker om achtsje, ek al ferlear ik dêr jo tagedienens mei. Ik hie leaver datst net berne wiest, dan datst it my net langer nei 't sin dochst. Do hast har, Frankryk, sa is dines. Sa'n dochter ha ik net mear. En ik sil it noait wer sjen, dat gesicht fan har. Gean wei. Jim krije fan my gjin geunst, gjin leafde en gjin winsk mear mei. Dis adieu à tes sœurs. Juwielen fan ús heit. Hatbrecht ferlit jim. Myn triennen ha myn eagen wosken, ik wit wa't jim binne. As suster sil ik net jim brekken neame sa't se hjitte. Spûkje wer út, hè? Hâld fan heit. Doch dyn bêst dyn man te wille te wêzen. Tiid teart iepen wat mei soarch tadutsen waard. Op glês toant de ferstoppe leagen syn wier aard. It mei him goed gean. Viens, ma chère Habrecht. Wy moatte it mei-inoar iens bliuwe. As ús heit trochgiet sa syn macht te brûken, wurdt dizze troansôfstân ien grut drama. Wy moatte der goed oer neitinke. We moatte wat dwaan. En fuortendalik. Kening Lear wennet, sa as ôfpraat, de earste moanne op it kastiel fan syn dochter Gonda. Hy komt thús fan de jacht. Hy is syn macht kwyt, mar net syn streken. Hy hat ôfstân dien fan de lêsten, mar net fan de lusten. Hy hat syn hynders noch. Hy spilet, wat er altyd dien hat, de beest mei it rûge folk dat er oerholden hat en fynt dat er him soks noch altyd permitteare kin. Ik wachtsje net langer op iten. Wêr is dy feint fan my, dy nar? Gean do en rop myn nar hjir yn. Jou my in aai, vader, dan krijsto twa kroanen fan my. Ho, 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 ho. Wy potsemakkers hawwe in ferrekt min jier. De konkurrinsje fan it keningshûs is fierste swier. En ek sûnder aaieskilen op dyn kop is dyn holle neat mear as in lege dop. Sûnt wannear sizzo safol ferskes, mantsje? Sûnt datsto fan dyn beide dochters dyn memme makke hast. Doe'tsto harren de klabatsje joechst en dyn broek nei ûnderen diest. Hâld der in skoalmaster op nei, vader, dy't my it ligen leare kin. Ik soe it sa duvelske graach leare. Asto liichst, kinst mar ris pipe. Ik soe wolris witte wolle, wat foar famylje bisto fan dyn dochters? Sy wolle my mei de swipe jaan as ik de wierheid sis. Do joust my mei de swipe as ik liich en soms krij ik mei de swipe as ik neat sis. Ik soe alles leaver wêze wolle as mysels, mar ik soe dy net wêze wolle, vader, want do hast dyn ferstân oan beide kanten ôfskyld en neat yn 'e midden oerlitten. Dêr hast wer ien. Wat no, dochter? Wêrom dy tearen yn 'e foarholle? Dat hasto de lêste tiid te faak. Vader, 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 dêr hoegdest toch oars gjin acht op te slaan? Do bist in nul mei neat derfoar. Do bist neat. Ja, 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 ik hâld my al stil. Net allinne hy dy't mient dat er alles dwaan en sizze mei, mar ek oaren fan jo tsjinstfolk rinne ús hieltyd te narjen. Se binne rúzje oan it sykjen, rellen oan it skoppen. Ik soe dit oan jo fertelle om der in ein oan te meitsjen, mar nei wat jo de lêste dagen dien ha, tink ik dat jo it allegear allinne mar goed prate en dêrmei oanboazje. Bisto myn dochter? Brûk toch je ferstân en wês net sa ritich. Soe in ezel net yn 'e gaten ha ast mei in merje nei in raam ta giest? Sytske, jou my noch in lytske. Sytske, jou my noch in lytske, jou my noch in lytske, jou my noch in tút fan dy! Is hjir ien dy't my kin? Want dit is Lier net. Joehoe! Yn 'e sliep al wekker, kin ien jin fertelle wa't ik bin? It skaad fan Lier. Wat is jo namme, moaie dame? Dizze hoflikheid rûkt krekt as jo oare nije fratsen. Ik woe je wizer ha op jo jierren. It hat hjir mear fan in folksherberch en in huorretinte as fan in paleis. Wy moatte yngripe. En dit is myn winsk en oars myn befel, bring jo folgers werom ta wat past by jo jierren. It kin my folle minder ta. De deale! Meitsje de hynders klear op myn folgers! Oeren binne ling! Ik sil dit net langer te lêst wêze! Ik ha noch in dochter! Hear, bedimje jo graach. Roofdier, haai, do liichst njirre! Dat binne poerbêste minsken, earlik en trou! Sa'n lyts foutsje yn Hadbrecht, sa goed te sjen. As in pynbank skuorret myn heit de natoer út it lid, sûcht de leafde fan myn hert nei myn golle. O, lier, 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 lier. Slaan mei de fûst op 'e poarte fan it kastiel dat de dwaasheid binnenliet en it ridlik oardiel derút jage. Fuort, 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 fuort. Ik soe net witte wat jo sa lilk makket. Nee, nee. Harkje natoer, harkje nei my. Leave godinne, harkje. Wiesto fan doel dit skepsel fruchtber te meitsjen, feroarje dan as de bliksem fan miening. Meitsje hja skutte as wie dy 14 dagen útsean. Droech hja froulike organen út, sadat it út it aardelichem noait in bern komt om har te earjen. En as se dan wol smite moat, lit it in mûnster fan swartgallichheid wêze, dat har de tearen yn dat fine feltsje kervet. Lit it syn mem sa oan it gûlen meitsje, dat har de groeden yn 'e wangen frette. Meitsje har memme leafde bespotlik, meitsje har memme soargen ferachtlik. Dan sil se witte wat it is om sa'n ûntaarde draak as bern te hawwen. Gean wei, gean wei. Do wat jo bêskes jo ynjout. Do bist al myn lilke wurden en myn triennen net wurdich. Ferdamp, krij de tarring. Lit de flok fan in heit sa djip troch it fel fan syn dochter snije, dat gjin dokter ea de wûne wer hechtsje kin. O, o, de dwaze eagen skriegen noch in kear om soks en ik skoai jim derút. Ik smyt jim yn de modder mei myn eigen triennen en ik fermeal jim ta drek. Jonge, jonge, jonge. Hawar, sa leit it lân der ris hinne. Ik ha noch in dochter. Dy is leaf en noflik. As sy derfan heart, dan skuort se it fel fan dyn wolvegesicht. En ik krij alles werom wêr'tsto fan tinkst dat ik it kwyt bin. Alles, dat silst sjen. Dat wik ik dy. Zo, do bist mear in smearlap as in gek. Achter dy master oan. Lier, vader, tuike, tuike, nim dyn gek mei. Ja, nee, mar sa'n foks mei skerp gebit en tûke klau en sa'n bekstik fan in frou, ik levere se by de slachter ôf, al wie se noch sa grau. Ik knope se op oan in ein tou, as ik kening wie, as ik ke-, dat ik jou my no gau ôf. Allert, hasto dat brief oan myn suster al skreaun? Jawis, frouwe. Mar binne jo net wat al te bang? No, better te bang as te goed fan betrouwen. Ik meitsje leaver in ein oan de reden fan myn eangst as dat dy in ein oan my makket. Ik ken him. Stiet alles wat er sein hat yn dat brief? Ja, frouwe. Bring dizze brief by myn dochter Regine. Fertel har net mear watst witst as wat se dy freget oer dy brief. En as se it avensearst, bin ik hjir earder as do. Ik sliep net foar't ik it brief ôflevere ha. As it ferstân fan in minsk yn syn teannen siet, soene se dan ek befrieze kinne? Grif, jong, grif. Mei sa'n bytsje ferstân as jo hoege jo dan gjin sokken oan. Ah, jo iene dochter liket likefolle op jo oare dochter as in soere appel op in soere proam. Mar se smeitsje itselde. Ik haw har ûnrjocht oandien. Witsto wêrom at by in minske de noas yn de midden stiet? Nee. Dan kin er rûke wat er net sjocht. Ik sil myn natoer ferjitte. Sa'n goede heit. Dêr binne myn hynders. De ezels menne se. Do soest in goeie doarpsgek wêze. Ik nim sels de laaie wer yn hannen. Mar asto by my yn tsjinst wiest, dan hie ik dy op 'e soademiter jûn, omdatsto âld bist foar dyn jierren. Hoe dat sa? Do meist pas âld wêze ast wiis bist. Fuort, fuort, fuort. Lit my net gek wurde. Ik wol net gek wurde, ik wol net gallich of swartgallich wurde. Lit my net gek wurde. Wêr binne myn hynders? Wêr binne myn hynders? Wêr is wat ik like? Wêr is wat ik fan bestie? Wêr is myn status? Wêr is myn filla yn Wassenaar en myn Jaguar? Wa bin ik? En wat bin ik? Do bist neat, seit de nar. Der spilet yn it drama fan kening Lear noch in ferhaal. Twa ferhalen yn ien stik. Watst tsjintwurdich wol op 'e telefyzje sjochst by polysjesearjes, twa saken troch elkoar. Dat die Shakespeare ek al yn 1600. Dy hat it útfûn. Einliks soe der by elke polysjesearje op 'e telefyzje ûnder stean moatte fan naar in idee fan Shakespeare. Hy hat it betocht. Trouwens in soad dingen betocht. Ek in soad wiisheden en kennis oer de minsheid fan 1600. Wêr'tst dy oer fernuverest. Moatst der tsjintwurdich oer studearje. En dan witst it noch net. Twa ferhalen. It twadde ferhaal is it ferhaal fan de graaf fan Rjustringen. Dy is freon en riedshear fan kening Lear oan it hôf. Hy hat gjin trije dochters, lykas kening Lear, hy hat twa soannen. En dêr is hy net folle better mei ôf. In soan en in bastertsoan hat er. En de bastertsoan wol de macht en alles wat syn heit hat. Hy fynt dat hy der rjocht op hat. Hy is oanset yn de gleonens en de avontuerlikens fan it frjemde bêd by in frjemde frou. En dy gewoane soan einlik mar gewoan saaiwei yn it echtlik bêd. Dus De bastertsoan makket de gewoane soan makket dy swart by syn heit en Rjustringen is yn tsjinstelling ta kening Lear in wat goedleauwende, kalme, ferstandige, diplomatike man, dy leaut dat en komt lykas kening Lear yn de ellinde telâne. Kening Lear is de oarsaak fan de ellinde en de bêste Rjustringen wurdt de ellinde oandien. Dat makket ek neat út, neffens Shakespeare. En dat witte wy. Fersetshelden komme twa jier nei de oarloch om by in auto-ûngelok en oarlochsmisdiedigers wurde 90 jier yn de sinne fan Brazilië. De goaden binne der willekeurich yn. De goaden dogge mei ús, seit Shakespeare, wat opslûpene jonges mei de miggen dogge. Se slaan ús foar de wille dea. De echte soan fan Rjustringen moat dus útnaaie, nimt syn ûntwyk en fynt syn fermomming by de kânsleazen, de dakleazen en de biddelers earne op it plattelân. Ik nim de leechste foarm oan dat de minske liket op in bist. Sa wjerstean ik de gysljende winen en loften. It tilt hjir op fan gekken dy't lûd beare en biddeljend fan pleats nei pleats en doarp nei doarp swalkje. As God fan stront en jiske. Ik ha noch in dochter. Dêr giet er no hinne. It kringt net troch ta de kening dat er alles kwyt is. Hy hat allinnich syn nar noch, mar hy tinkt dat er alles werom krije kin. It komt wer goed. De nar wit wol better. Do bist neat, seit de nar. En dat kin de nar allegear sizze, want de kening harket net. De nar is om te laitsjen, net om nei te harkjen, ek al seit er de wierheid. De kening hat altyd yn leagens leaud en is dôf en blyn foar de wurklikheid. Ik wol him better Aldert. Myn bêste hear, jo witte sels hoe koppich en fêsthâldend dat jo dochter is. Se kin de tarring krije, dea delfalle. Koppich en fêsthâldend. Harkje rjochtstreeks en harkje. Ik wol no mei har prate. Ja, myn goede hear, dat haw ik trochjûn. Trochjûn? Begrypsto wol wat ik sis, man? Jawol, myn goede De hear. kening wol no de frouwe te wurd. De heit wol mei syn dochter prate. Ik ferwachtsje dat der nei my harke wurdt. Harkje rjochtstreeks en harkje, ik wol no mei har prate. En oars dan roffelje ik krekt sa lang op har sliepkeamerdoar oant ik, oant ik de sliep foargoed fermoarde ha. Myn goede hear, ik woe graach alles goed ha tusken Oh, jimme. het, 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 spylje net sa op. Saksearje, saksearje. Ja, raas mar, vader, raas mar. Better let as net, sei de keukenprinses en se struide it sâlt yn it ôfwaskwetter. Goedemorgen. It is my tige nei 't sin jins heechheid hjir te sjen. Grif, Regine. Grif. Do bist ommers jim bastert. Hè? O, Regine. Gonda. Dat is in min ien. Se pikte my hjir as in hauk. Ik kin dy amper sizze, do wolst it net leauwe. Sa slim ûntaarde. O, Regine. Asjebleaft even geduld. My tinkt, sy kin har plicht net sa goed fersomje as dat jo har fertsjinst ûnderskatte kinne. Wat sil dit? Myn suster komt altyd har plichten nei. En as jo feinten no fierste bluisterich west ha, dan hat sy mar reden jo tsjinstfolk ynkoart en dêr hoecht men har net om te lekjen. Myn flok op har! Hear, jo binne âld. De natuer is by jo hast oan de grinspeal ta. Jo soenen jo liede litte moatte troch ien dy't jo steat better ynskatte kin as josels. Asjebleaft, gean wer nei myn suster en sis dat jo ferkeard wienen, hear. Freegje dat se my ferjout. Do tinkst dat soks better by in keningsfamylje past. Leave dochter. Ik bin âld. Âlderdom smyt neat op. Mar it freget ek net folle. Fersekerje my fan iten, klean en bêd. Klear, dit binne toch rare fratsen. Gean wer nei myn suster. Nait, Regine. Se seach swart. Se rekke my mei har tonge as in slang midden yn it hart. Mei alle wraak opslaan yn 'e himel delkomme op har gesicht. Giftige gassen ferlamje har skonken. Foei, hear, foei. Jim linige bliksemslaggen rjochtsje in fjoer op har ûntankbere eagen. Dampen út de sompen sûgd troch de machtige sinne ferkankerje alles wat moai oan har is. No, en soks winskje jo grif my ek ta as it sin wer in kear ferkeard is. Nee, Regine, nee. Ik sil dy noait ferflokke. Dy mylde aard sil dy noait oerjaan en sok wreed dwaan. Har eagen binne wyld, dyn treaste en baarne net. Do hast it net oer dy en wês oergeunstich op wat my wille jout. Do gunst my myn gefolch. Do bekkest my net ôf. Do koartest my net op iten en drinken. Do smytst de doar net foar my ticht. Do begrypst de ferplichtings fan de natoer safolle better. De bân tusken bern en heit, de hoflikheid yn de omgong, de ferplichtings fan dankberheid. Do bist de helte fan it keninkryk noch net fergetten dat ik dy as erfpacht joech. Bêst, mar no Wat dat moast hy dêr dan? Wa hawwe we dêr? Yn 'e goedichheid. As âlde minsken dy dierber binne, as dy mylde macht de trou fan dyn folk ferûnderstelt ast skielk sels âld bist, kies dan myn kant. Skammesto dy net op dit burd del te sjen? O, Regine, bisto it mei har iens? En wêrom net, hear? Ha ik wat ferkeard dien? Net alles is ferkeard wat dwazen ferkeard fine en wat âlde sufferts ferkeard neame. O, beulch, kinsto dit noch ferdrage? Heit, do bist swak, wês dat dan ek. Asjebleaft, gean wer nei myn suster oan 'e ein fan 'e moanne. Jou de rest fan jo tsjinstfolk dien en kom dan hjirre. Nei har werom! De rest fan myn folk dien jaan? Ho, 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 Nooit. Dan brek ik leaver mei elk dak. Dan kies ik de striid mei de loften en de wyn. Dan wurd ik de kameraad fan wolf en ûle, de skerpe stekker fan ferlet. Nei hawar om, dan gean ik leaver nei de troan fan Frankryk, mei syn brûzjend en siedend bloed, dy't myn jongste dochter sûnder in breidskat meinaam. Nei hawar om, ik wurd leaver in pakezel. Jo sis it mar, hear. No freegje ik dy, dochter, meitsje my net gek. Ik sil dy net wer oerlêst oandwaan. Faarwol, wy sille inoander noait wer sjen. En dochs bisto myn fleis en bloed, hè? Myn dochter, hm? Of leaver in sykte yn myn fleis, in swalm, in pestbûde, in kanker yn myn bedoarn bloed. Mar ik hâld my stil. De skuld komt as it syn tiid is. Ik rop de God fan de tonger net nei ûnderen. De oppergod fertel ik neat. Wurd better asto kinst, hè? En nim de tiid. Ik ha geduld. Ik kin by Regine bliuwe. Ik en myn nar. O hear, net liel, ik ha net op jo rekkene. Ik kin jo net fatsoenlik wolkom hjitte. Harkje nei myn suster. Want wa't mei sûn ferstân nei jo hertstochtlike gjolpen heart, dy sil grif wol tinke, dy man is âld. En dus. Mar sy wit wat se docht. Is dit watsto sizze wolst? Ik ha jim, ik ha jim alles jûn. Ja, en kreas op 'e tiid. Ik ha jim ta myn beskermers makke, mar ik hold it rjocht op in tal feinten. Ik sis it wer, gjin man mear. Dat beroerde skepsel liket noch oannimlik salang as oaren noch beroerder binne. Net de minst te wêzen is soms in reden om prizige te wurden. Ik bliuw by dy. Dyn leafde is wol twa kear sa grut as harres. Och, wêrom ferlet fan ik mar ien? Praat do net fan ferlet. Ast de natoer net mear ta ha wolst as wêr't de natoer ferlet fan hat, dan is in minskelibben like goedkeap as dat fan in beest. As waarme klean op himsels al prachtich genôch wie, dan hie de natoer gjin ferlet fan sa'n prachtkleed as dines dat dy amper waarmte jout. Mar wêr't de minske echt ferlet fan hat. O himel, jou my geduld. Jou, jou my dat geduld. Je leave goaden, hjir foar jim stiet in âld man, likefol fan jierren as fan fertriet. Set jim myn beide dochters tsjin my op. Lit my dat dan net nuet ferdrage, mar stek in weardige grime yn my oan. Jim tinke dat ik gûl. Ik gûl net. Dit hert brekt earder yn tûzen stikken as dat ik gûl. Dwaas. Ik wurd gek. Yn 'e hûs, we krije stoarm! It is syn eigen skuld. Hat himsels syn rêst ôfnommen en moat syn dwaasheid priuwe. Wêr is de hear fan Rienstringen? Dy siket de âld man. Oh, dat is him! De kening is ferwoast. Hy siket syn hynders. Wêr giet er hinne? Lit him mar gean, hy is syn eigen gids. No, it is stoarm wei! Wyn hellet oan. Gjin beamteguod of strûk om te skûljen. Doch de doarren ticht, de nacht is wyld en bliuw út dy stoarm wei. Struiken, floedgolven, spuitsje oant de tsjerketuorren fuortspiele, fersûpte boarnen, swevelfjoer dat it tinken deabaarnt, oansizzers fan de ynspjaldende wjerljochtslach, ferskroei dizze wite holle. En dan do, alles omskodzjende tonger, slaan dizze rûne ierde plat, ferprizelje alles wêr't de natoer syn libben yn jit, elk sjitsje dêr't ûntankbere minske út groeit. Vader, vader, in flaikjende spraakwetterfal yn in drûch hûs is my leaver as it reinwetter bûtendoar. Faar fan Goewaar hinne, freegje moederaasje oan dyn dochters. Dizze nacht hat gjin begrutsjen, by wizen net, by gekken ek net. Rottelje dyn beulich leech, spui fjoer, spuitsje rein, rein, wyn, tonger, fjoer. Jim binne myn dochters net. Ik ha jim gjin keninkryk jûn. Ik ha jim nea myn bern neamd. Jim binne my gjin stipe skuldich. Wêrom dan sa? Ik stean hjir foar jim as in slaaf, in earme, swakke, gammele en ferachte âld man. En dochs neam ik jim kontkrûpers, dy't mei myn beide ferkankere dochters dit himelleger ynsette tsjin in holle sa wyt en sa âld. Wat is dit goar? Ja, ja, no is alles tsjin him. De minsken, de rein, de wyn, de ierde en de himel. De kening is net skeutich mei it begryp eigen skuld. In kening hat gjin skuld. It leit him oan 'e oaren. Selsbegrutsjen. Einlik in wurd om begrutsjen mei te hawwen. It leit him altyd oan wat oars of oan de oaren. It sit him altyd yn de tiid of yn it waar. It giet ferkeard, mar wit dat no ris fan tefoaren. Men is de klos, men is de lul of de sigaar. Dat is no net bepaald om fleurich fan te wurden. Mar it lot bepaalt it en it lot, dat is in hurden. It selsbegrutsjen sit de minske yn 'e genen. Dat jildt foar Friezen, Frânsen, Dútsers en Slovenen. Dus krijt men yn it libben alderheislikste optates, dan leit him dat oan heit en mem of oan in oar syn flaters. It komt wol foar dat it ien in oare goed beteart, mar meastentiids komt alles op 'e kop ferkeard en dat leit him altyd oan wat oars of oan de oaren. Dat sit him altyd yn de tiid of yn it waar. It giet ferkeard, mar wit dat no ris fan tefoaren. Men is de klos, men is de lul of de sigaar.